Kuriane tuhata sadarion masuk mahita tuminggu atpen na patuluhon. Marolopolop jala marlas ni roha mahita. Marlas ni roha jala marolopolop maahu mida debata edehonoku maguarna. Topik ni mingguta sadarion ima marlas ni roha ma di tonga-tongata do debata. Sai marlas ni roha masude akan namarhaposan tu debata. Sai maredei mahita ro di saleleng-leleng na ala di tonga-tongata do debata. Sai marolopolop jala marlas ni roha maahu bayen mida asin ni roha ni debata. Asa tu masuk au tu langgatan ni debata. Tu debata selas ni rohaku. Oloi hamu majahoba marhite-hite las ni roha. Robe mahamu tujolona marhite-hite olopolop. Marede mahita. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Marolopolop maho jala marlas ni roha, ale borusion, ay idama, na Roma au maringanan di tonga-tongami, ninna Jehovah. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ajarhon matuhami aturanmu, unang tadikon hami, patonggor mamatami, asahutadahami hataun nami nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam, padao masian hami nasapoda nalipe, saitogihon mahami di akadalanmu, asahutadahami ho hangoluan nami, manang mangolu, manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amin. Maredehita. Marsuram mau berusia
Atong tatangihon mapatik ni debata dihita sadarion, ima natar surat di pasal met 32 ayat 10 sada, songonon madidok disi. Marlas ni roha mahamu mida Jahoba, jala marolopolop mahamu, ale akka partigor, jala marede masude hamu, akka parsihohot marroha. Atong rakmangidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargugoy mahami, mangulahon na humbar tupatikmi. Amen. Marede hita. Urian itu hata, Roma hita tuadopan ni debata, tau kuhon ma akka dosata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata nabadia jala na bonar, para si roha jala partaluk ni roha, jala na basar doho, say marpangulahi ma roham midahami. Dibahini, say sama sude dosa nami, dadong nahu pangasahon hami dukon ni asin ni roham. Hati goran na pinatupan ni anak mudo nahu pangasahon hami tujulo. Dibahini pasonang jala apuli mahami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Abigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosa. Songonod dohatan ni Tuhan Jahoba, nunga diarsahi hoa marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojai hoa marhite sian akka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalisei akka pangalawosim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot akka dosam. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede hita. Amen.
KBG mahatani debata turpuk epistel di hari mingguon imana tersurat di Lukas 3 ayat 7 sahatu ayat 10 pitu. Tajahama marsori-sorin. Asa didokma tu natorop naropa didihodirina tu ibana. Hamu anak niulok. Isedo na mangajari hamu pasidikon rimas naro sogut. Parbuehon hamu manatama, pabua naumuba rohamuna. Jala sotung didok hamu di bagasan rohamuna. Si Abraham do amanami. Ai hudok matu hamu. Terjadi honde batado anak di si Abraham sian aka batuan. Ai nunga pola ape takke tudaling ni akahau. Onpe sita baut do nasahau nasomar parbuehon na denggan. Jala sida buhonotod do tu api. Gabe disukun na toropi ma ibana. Dia nama bahenon nami. Jadi dialusi manasida namar dua baju dilehon matuna soadong bajuna. Jalan na upeop si panganon songonima dibaen. Rodo nang aka si jalobeo padihon dirina aka didokma. Guru, dia si bahenon nami. Gabe didokma tunasida. Unang mabuat hamu lobi sian nanya turhon tuhamu. Dohot ma aka soldadu manukun ibana. Ia hami, dia masih bahenon nami. Jadi dia lusima. Unang ma susai, unang madobo hamu halak. Hasabapon hamu ma gajimuna. Menagam-nagam dobang soi. Diripube di bagasan rohana. Taringot to si Johannes atik beha Kristusi ibana. Gabe dialusi si Johannes mana sida saluhutna. Audo tutu madidihon hamu dohot aik. Alai na Roma na gumogo sianau. Na hurang tamado au maka biari tali si patuna. Didihon ni ido tuhamu to di perbadia dohot api. Di tangan nado purpuran, payason nama pardegian na, papungon nado emena tusopona, alai tutungon nado hurak kami tu api nasoramitop. Martua do akan tumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Amen. Mare dehita. Salu
tidakon maha porseau tai, songon nahina tidakon ni dongat tasaha porseaon disadok portibion rap mahita maddok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tuban watoru dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahu undul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogot tutanon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mulak mangulu sogot daging ni halak na umate, dohot di hangoluan na sorasuda. Amen. Tapasada marohata maratangiak kita. Tuhan debata Jahoba amanami naso maramula naso marujuk. Hodo Jahoba na jumadihon saluhut na isini portibion, saluhut na Mariaia tung sonang. Disido di paujakko akka jadi-jadi mi. Disido akka jadi-jadi mi madai dengan ni basam. Uli jala dengan. Alani tamama hami mamuji pasangapon warm. Debata Jahoba maragam jadi-jadi mi. Lau songonido nang akanama sa petahe maragam do hubulusan. Gudang natonggi nang hudaihan, nang napait petahe, sesoluk ro tungulu nami. Alai asi dohot holong ni rohamdo, nasai di patujulho paluho kami. Gabi boy hame Tuhan, sahat ro di partikienon, mamuji pasangapan warmu nabadie. Tuhan debata Jahoba, huhamuloteo kami ma tuadupamu salhutna. Para dalanan ni ngulunami saat rodi partikianon. Di godang ni pasu-pasu nang huday hami. Sangoni tehe mangihut nangit-nangit nang akaparuk kilon. Datul lumawima Tuhan di akanamasan wain. Saluhut portibion tumatangis. Saluhut pangisi ni portibion makilalahon. Hacit ni parnguluon. Pakkorhon ni namasan wain. Ima sori mago kopit sa pudusia. Nunga pola tung gudang akan nahagwak kosa. Gudang akan namarsahit. Alay gumudang do petahe na malum manang na maluas yani. Tuhan debata Jahoba disido hami makilala. Nagali situtudo hape portibion. Magali nang daging nami. Pola do tumatangis same Tuhan. Nasay laoni, say huripu hamido gugunami natuk mangatusi sa luhut nay. Alay sahatro di partikianon, tutu mahutad hami diri nami, nagari do hami. Tuhan debata Jahoba, namanagam do hami nuang di asin roham, tibu mahoroma dulu portibion, laho patuduhon dengan di basam, paluahon portibion, sian tonga-tonga ni sore mago kopit sa pulusia. Nunga dihalujahon pemerintah nian nang akatim guguspe dinalaho pangaturehon saluhut rakyat.
asatung saluhut na satulup mangalo hinaguguni COVID-19 siya. Mauliate matuhan di halujaw na sida. Mauliate matuhan di halujaw ni tim kesehatan. Mauliate matuhan ng dihaburjuon ni saluhut jolmay. Naolo manangihon di hata na siyan pamareta. Alani Tuhan, tuhoma hupasata minasida. Napola ditinggalhon keluargana. Ditinggalhon bagasna suluk rohana sida mangat turehon bangsoon ng Portibyon. Pemerintah pusat, Bapak Presiden Jokowi, sahat rodi pemerintah daerah, nang songoni tehe tim kesehatan, songoni nang tim keamanan, asiruham Tuhan, lehom marina sida rohana sada bersinergi dinalaho paturehon negara nami, negara Indonesia, asa tung holang sian Panginoon ni COVID-19 siyay. Halo jaon na sida parbuehon me Tuhan. Pasu-pasu ma keluarga na sida. Pasu-pasu ulon na. Pasu-pasu ng negara namion. Tuhan de bata Jehovah, sangoni matahe ng akagereja-gereja di sa Dok Portibyon, datar lumobi ma di luat Indonesia. Asiroham Tuhan, tu pamai gabe si pature lomo ni roham, patu pamai nagabe si loy ajar ni roham, laho mangajar hon podami, la mangajar hon tonani, atik pisi pata ikun adopan akaparmaraan, alai asi dohot holong ni roham do nagabe ujahan nami, atong Tuhan paborhat mahami tungulu nami si ganupari, dinalaho paturehon lomo ni roham, ramoti manang saluhut na akka masyarakat Indonesia songoni nang ruas ni huriam biak kena mangula ulon na. Hodo Tuhan na madok, nasa na mangula ikumbangan. Atau ngajari mahami Tuhan mamaki partikian na pinasaha mo Tuhan. Ajari mahami mamaki gugu na pinasaha mo Tuhan. Di nalaw paturehon ulaw lo maniroham. Jala asiroham. Homa mabahin majadi. Paso-paso pa Tuhan ng generasi bangsa, generasi muda. Dito nga ni gudang ng akahambatan. Asiroham Tuhan. Paholang maakahambatan ni siyan generasi muda. Asa unang gabi manigay Tuhan. Tuhasa daon ni bangsa. Tuhasa daon ni huria. Nang tuhasa daon ni keluarga. Tuhan debata Jehovah. Secara khusus huriam HKBP sa Dok Portibyon. Nang songoni, nang diluat pematang siyan taron. Asiroham paso-paso mapimpinan ni huriam HKBP siyan pusat sahat ro di huria. Preses songoni tehe nang akaruas ni huriam. Pos dorohanami Tuhan. Manang tunggudang pi akapangabati. Manang tunghurang pe si dabu-dabuan. Manang tungilut pe pamatang. Nang telu-telu si majojak. Alay anggo asin roham tarpai mahami Tuhan. Jala pargigir mahami. Mamuji pasangapoko. Ari-ari ni ngulunami. Tuhoma hupasat tami Tuhan ngulunami. Nang dinamanalpuhon tahun 2021 pehami. Salhu na ruas ni huriam. Na makalujahon persiapan di perayaan Ari Hatutubum. Na makorhon haluaon lahomane sa dosa namin na gudang parohay jala parbisuki manasida. Atong guru di homa ngulo namin ni Tuhan di bata Jehovah na maran siriroha na manesa nasa dosa namin. Amen.
sadar bata martanya. Dami ni di bata na sumurun siang saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan. Amin. Uriani Tuhata namarlas ni roha sadarion. Di minggu apen na patuluhon. Berita nauli dihita imahata ni debata. Natar surat di sepanya bidu tolu. Mamuka sian ayat 14 saat rudi ayat 20. Sepanya bidu tolu ayat 14 saat rudi ayat 20 hujahama dihita. Maria ia maho ale borusion marulupuluk maho ale Israel marlas miroha maho jala marulupuluk sian nasaroham ale boru Jerusalem. Nunga diusa Jehovah na tuho. Nunga disiapun musum. Ai Jehovah Raja Israel do di tonga-tongami. Dangbe idaomu hinamago. Diari nasa sadai dohonon nihalak matu Jerusalem. Unak komabiar ale Sion. Unang paleduk tanganmu. Ai Jehovah debatamdo di tonga-tongami. Ulu balang silehot tua do ibana. Marlas miroha situtu ibana midaho. Hohomi bana di bagasan haholongon mirohana. Marulupulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Halak na godok roha. Akan naholang sian luhutani. Papungok kudo marharoruan sian hodo nasida akka na nidodonan ni haurahon ni naselaon idama marlulu mau ditikki nasasadai do pak sudi akka na mangarupaho pamalumukku mahalak na mekat jala papungokku halak na pinabali jala bahenokku nasida gabe puji-pujian jala marbarita di saluhu tano haurahon nasida naselaon. Ditikki nasasadai togi honokku mahamu mulak tu tano muna laos papungokku mahamu disi ai bahenokku mahamu marbarita jala gawe hamu liau di tonga-tonga ni saluhut akka bangso ni tanoon iya dung hupaulak akka na terbuang sian hamu tujulu ni ado pamuna ninna Jehovah disido sahana. Urian itu hatta topik ni mingguta sadarion marlas nirohama di tonga-tongat tado debata. Marlas nirohama di tonga-tongat tado debata. Hamunak kadongan puasa pola ikono patali tapatupa perayaan apen. HP molo aka perayaan besar boido hola 2 hari tapes tahun. Opat tali tapatu pa apen ima songon pangaradiota asa takas taparadi rohata manada dohot majakon Mesias si paluai asa sitong pamujiota asa sitong nang pajak konota. Ala molo dung takas taboto tatada buima berengota las niroha nabi nuanai. Didok di topik ni minggu tahun marlas niroha manang marulupulup. Marlas niroha imasada kebutuhan dasar nihita jolma. Sudidu hita mengalului makalomohon. Mulubui nian gudang las niroha di bagasan ngolut tahun. Didok akan apistar. Molo
kebutuhan dasar do dihita lasni rohai ikonadong paling sedikit dihita na dewasa mekel 24 tali minimal sadari. 24 manang 25 hari sadari ikon mekel hita asa terbutuhi kebutuhan nakingani manang asa boy hipas pamatak. Alai rarak sudah hita boy 24 tali mekel di bagasan na sadari boy do 0. Ala niakka hamaulon na tabulus jala boy do ditoru ni 0 manang minus mekel di bagasan na sadari. Apa kebutuhan dasar. Alani do sa gudang jol malau mardalani bahkan tu luar negeri. Holan memenuhi kebutuhan dasar sinakingani asabui marlas niroha. Hamunak kadongan molo suara ni debata tabigi sadarion mabuan lasniroha. Aha harwana masa di bangsa Yehuda. Ubain na buanon na buah-buah lasnirohon tunasida. Hamunak kadongan namasa do hamaolon ni partodion parugamaon di bangsa Yehuda dohot di Jerusalem dung salpu Raja Hizkia digatihon anak nama Muse harajaonna ima si Manase dungi digatihon anak na Muse anak ni si Manase namarguar si Amon saliling 47 tahun. Puasa didok naking parugamon nasida agak suram ditikki raja na duaun. Ala di paluas nasida do akka de batabal nang di bagas coro. Dang di luas bebas manomba tu de batana sasadai. Alai nung ngadong biak kagana-ganan di ganup luat dohot diak kapar punguan ni nasida manang di bagas coro. Saliling 47 tahun. Dung 47 tahun naing say maharajaon ni si Amon na 2 tahun. Roma na poso ni debata sepanya maswarahon suara naking marulupulup marlas ni roha mahamu. Salpu hamaolon ni parugamon manak partodion nakingani. Alai nang Roma hai baruon asaboy hamu sitong lau mamuji debata Jahoba nasa sadai. Ima baga-baga ni debata marhite-hite panurirangon. Jala tuturo ditongos mamuse raja na reformis na di halomohod debata naikom manomba hola debata na manigayak kagana-ganan. Ima Raja Josia. Hamunak kadongan di apen na patuluhonon. Somalod divine temana Yesus datang sebagai hakim yang konkret. Haroro ni Mesias, tada-tada ni Mesias di patuduo di apen na patuluhonon. Songon panguhum manang songon hakim na konkret. Na berhak mabain sada perubahan ima naking makusor parugamon nasala na selelengon asa mulak lao manobba debata ido nataida naking diturpuhi lumubi di ayat 10 siai didok songonon idama marlulu maau ditikki nasa sadaido paksude akkana mangarupaho. Marlulu mau menghakimi, mengadili akaise nama bain nasojari diakatikki nok salpu. Jalaido muse didok di epistel tanak yang ani di Lukas 3. Didok
si Yohanes Padiri do disi di ayat 10 pitui di tangan do purpuran payason nama pardegianna papungon na do eme tu sopona alai tutungon na do hurak kami tu api nasoramitop. Hakim yang konkret na menguhum aka jolma nasala nasositong dohot aka napapeuluhum lumuwima di paru gamon. Hamunak kadong sa porsyaon molo halak Jehuda boy marlas ni roha jala ditongos di batalas ni roha. Ahama las ni roha nanaing buanon ni Mesias di tonga-tonga ni hita halak Kristen. Marhite turpuk taon gudang ma natahirim songon bangso ni debata hita songon namasa tu halak Jehuda nakingani. Para jolo sehali di Yesaya sada ayat 10 lalu dirok disi songonon tung sura rarado samuna songon nabit bunga dadap botardo bahenokku songonitak nakperara songon nabit tasubba gabe songon hapas domuse. Nanaing dohonon na disihamu nakadongan nunga songon rarani abit hasubba dosa ni jolma nang dosata adorang soro Mesiasi. Alai naulo do debata lau payasoni gabe botar. Naulo do debata lau manesa sudi dosata na balga dohot na doki. Roi bana tu portibion marhite-hite jolma imana parjulo si halas sonota. Na paduahon hamunak kadongan didok napistar adongdo di bagasan nasadari pelanggaran kasih taulahon ganup. Lapatanna adongdo paling sedikit 100 dosa na taulahon. Molo hatani deta nomor 24 ayat 2 nang pat nang mata nang pamangan luhut marsala dohapi. Didok paling sedikit 100 dosa. Molo alani pabahenat taru akan adenggan dang mungkin hita boy mengadopi debata dang mungkin gumudang nadenggan sen naso nadenggan na taulahon. Dang mungkin boy gumudang amal nadenggan na tabain. Aledak tagarartai gabi Roma Mesias Roma debata disuruh ma anakna lau menubusita sia dosata nagudang nakingani. Ima natahalasod di haroroni Mesiason. Ido asa tarokko dedetar 180 tolu ope holan asini rohama si pangasahonotay. Dangadong nabuhi pangasahonot tanggo siya dirita siyan hadinganota siyan habuyota tung asini roha ni debataro. Naparpuri hamunak kadong asi halasonota di bagasan hira-hira na 2 taonon sudido jolma na di portibion nang Kristen madele masak ala ni COVID-19 siya. Moloro baga-baga ni debata tu hala Jehuda madok marlas ni roha maham. Au di bagasan hapor siyaw kumadok. Sudi jolma na di portibion sudi jol mahala Kristen na di portibion marlas ni rohama 2022. Alai konulu hita lau taat lau madapoton las ni rohama jalo las ni rohai. Marhitiah. Naulu hita dipaksin. Naulu hita lau mengikuti protokol kesehatan.
Molo ketat dohita disi, boy ma ubaon ni debata jala olo ma ubaon ni debata ma, arsak las ni rohat tanak yani songon halak Jehuda. Gabe las ni roha. Mungkin do boy patupaon ni debata mungkin. Aibana do pargogo nasoha tudusan. Jala songon tema-tema ni apen ketiga, Yesus datang sebagai hakim yang konkret. Nabui mengubah arsak ni do roha, gabe las ni roha. Ai para holong do tuhatai, para si roha do tuhatai, asal mau duk kita tuhatana, lehonon na do las ni roha ulup-ulup, sikka ni asa ni roha nok tabulus lebih hurang 2 tahun na salilingon. Atong hamunak kadongan, radot mahita di hai pason ni pamatakta, uduk mahita tuak keaturan ng protokol kesehatan, las ni roha majalota lehonon di debata, 2 tahun-tahun na nengro. Amin maratang yang mahita. Mulyate malay Tuhan di pasahat rohanami tuaro pamunasun badiay. Di luas sohami marlas ni roha, mames tahun ari pangaradion nami apin na patuluhod di bagasan arion. Asa takas tutu panadaon nami pangaradion nami diho. Asa takas ali Tuhan pajak konon nami di harom turuhan nami ganuk marsada-sada. Ali Tuhan nami disuruh hodo na posom sepanya tubang som bangso Jehuda na tongon margodok ni roha. Alan yak kahamaolon na binulus na sida. Alan yak kapangunggomi naso mangalwas na sida marsobbatuho. Alai dipakulingi hodo na sida mangalehon bagabagam. Nausatommu arsak ni roha na sida godok ni roha na sida gabilas ni roha do tulupulup. Marhite-hite na pinabaki muna posom raja. Nauduk jalana mabiar tuho. Las ni roha sisongoni manang huhirip pami. Sudi na tinopam di portibion nang ruas ni huriam. Di naong marsak kami le Tuhan mabiar kami lebih hurang di bagasan na 2 tahunon. Ala ni sahit kopit na hubulus kami. Nunga hubigi kami bagabagam tubang som Jehuday. Songonima nang dihapor siyon nami le Tuhan. Lehonommu bagabagami tuhami uccatommu arsaki gabelas ni roha do tulupulup. Salah puhom masyan hami sahi sori magoon. Asabui hami le Tuhan marpungu songon nasalaon memuji pasangapun hodoh dengan nami sapor siyaon. Bui hami mangula akka ulaun nami siganu pari songon nasomar. Bui hami dengan memuji pasangapon guarmu nabadiai. Alai tutu alai Tuhan paingot tami. Asa jamot tami nang dihahi pason ni pamatang nami. Marhite-hite nauduk kami di aturan ni kesehatan. Nauduk kami di aturan ni panggonggomi nami. Jalan ulu hami le Tuhan sudi dipaksin. Asa dau panahit COVID-19 siyan hami. Di bagasan pos ni roha dohot hapor siyaw dole Tuhan hami. Lehonomu di hami ulupurup las ni roha songon naung ni lehomu. Tubang som bangso Jehuday. Pakirimu songoni dole Tuhan. Natok tong mangulu dope di hami. Jalanaing masude hami hala Kristen nang dolma na tinopamon. Makirim dia sini roha nanang lehonomi di hami. Asabui rap marlas ni roha hami. Mulati madi huwali Tuhan. Say pasaut mabaga-bagami hubar tulomo ni roham. Marhiti asi do tulong ni roham di hami. Amin.
jongjong mahita saluhutna. Ai Jehovah debatamdo di tonga-tongami, ulu balang silehut tua do ibana. Marlas neroasi tutu ibana midaho, ohom ibana di bagasan haholongon nirohana. Marulupulup ibana mardongan puji-pujian midaho. Alani lasma rohaku jala marulupulup todiku. Ikon marulupulup nian jala marlas niroha di bagasat Tuhani sude akkana mangalulu ibana. Ikon toktong madohonon ni akkana makaholongi hatuonna tibul do Jehovah. Ai mangasahon debatam marlas niroha dohami di bagasan minggu Advenon. Jala marhaposan tuguarna nabadiai dohami. Marlas niroha mahamu aliak kapartigor di bagasan Jehovah. Jala puji hamu maguarna nabadiai. Tapasahat ma peliat tatu di bata maratang yang mahita. Ali di bata manami na di benua gijang. Horo haroroan ni saluhut si lehon-lehon narenggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat tami maasian na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jelar ramoti. Asahu parhasiak kami pelianon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliamanami na di bano gijang say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say saumalomo ni roham di bano tungosongon na di bano gijang. Lehom matuhami sedarion hanguluan siapari, say sama dosa nami, songon panisanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togiot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jela diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur homadamena tutodim. Amin.
Selamat Apen Madehita. Selamat. Horas. Pertama-tama sebelum saya ceritakan sedikit tentang Gereja Bolon, Gereja HKP Bolon ini, ada baiknya saya ceritakan dulu kedatangan kekristenan ke Tapanuli dan ke Pematang Siantar. Pada tahun 1903, Badan Sending RMG dari Jerman mengirim telegram ke Nommensen, pendeta Jan Nommensen di Sikupar, supaya dijejaki pekebaran Injil ke Tapanuli Timur. Tapanuli Timur, Sumatera Timur atau Simalungun. Pada tahun itu juga Nommensen mengirim pendeta Simon dan pendeta Mesel dari Sikupar ke Simalungun melalui Danau Toba. Mereka singgah di Haranggaul, lalu ke Purba dan Raya. Kemudian mereka menyampaikan kabar kepada Nommensen bahwa Tapanuli Timur itu sangat subur. Akhirnya Nommensen ingin melihat tanah yang subur di Simalungun itu, dan pada tahun itu juga dia pergi ke Raya dan Seribu Dolok dan menempatkan di Raya pendeta teis. Kemudian Nommensen mengirim lagi beberapa pendeta untuk menjejaki Tapanuli Timur ini, dan mereka juga kembali dengan berita yang sama. Pada tahun yang sama mereka juga mengadakan rapat di Laguboti, dan kabar kesuburan Simalungun ini sampai ke telinga orang Kristen, orang Batak yang di Tapanuli, sehingga orang Toba atau orang Tapanuli banyak yang merantau ke Sumatera Timur atau Simalungun, yaitu ke Balata, Jumasaba atau Siantar Sawah. Kemudian mereka membuat perkumpulan-perkumpulan sebagai tempat bertemu orang Kristen atau malam minggu. Tempat yang pertama yang mereka buat sebagai perkumpulan adalah di Pematang, di tempat Raja Siantar, Rumah Bolon, karena Rumah Bolon ini tidak ditempati lagi karena diasingkan Belanda beliau ke Bengkalis. Mendengar berita ini bahwa orang Kristen sudah banyak di Siantar Sawah dan Balata dan Siantar, Nommensen mengutus lagi pendeta dari Bandar, karena sudah duluan di sana ada Kristen, karena sana juga pusat pemerintahan pada saat itu, mengutus pendeta Simon yang sudah ditempatkan di sana pada tahun 1904 ke Siantar. Mereka membangun losa atau balairung antara Jalan Toba dan Jalan Tarutung. Setelah itu pada tahun 1907, pendeta Nommensen memutasi pendeta Muller dari Bandar ke Pematang Siantar. Di sanalah mulai pembangunan gereja HKP yang dinamakan gereja HKP Pematang Siantar atau Gereja Bolon ini, dari Jalan Toba ke tempat yang sekarang ini. Pembangunan itu terus berlanjut terutama pada tahun 1920 sampai 1927, dan bangunan itu sudah dari batu. Pendeta yang meneruskan pembangunan itu di HKP Pematang Siantar ini adalah pendeta Schneider dan pendeta Lotz, yaitu antara tahun 1920 sampai 1927, dan dikukuhkan diresmikan pada 16 Desember 1928. Nah, kenapa ini dikatakan Gereja Bolon? Karena pada zamannya pada saat itu
inilah gereja yang terbesar di Sumatera Timur, terutama HKBP. Sudah banyak gereja yang berdiri di Sintanauli dan juga Siantarsawa, Tanah Jawa. Tapi inilah gereja yang terbesar dan juga keanggotaan yang paling besar. Itulah julukan nama gereja Bolon. Sebenarnya namanya gereja ini adalah HKBP Pematang Siantar. Sampai saat ini gereja ini masih mendapati julukan gereja HKBP Gereja Bolon. Kemudian perkembangan selanjutnya, gereja-gereja yang ada di sekitar Siantar ini, terutama HKBP, semua adalah mekar dari HKBP Pematang Siantar ini. Tetapi julukan Gereja Bolon masih tetap disandang. Sampai saat ini keanggotaan gereja ini berkisar 1.230 kakak atau 4.000 jiwa. Gereja Sintanauli Tomuan, Martoba, Pinggol-Pinggol dulu adalah cabangnya gereja HKBP Pematang Siantar ini yang sudah menjadi resort. Tapi julukan itu masih tetap Gereja Bolon, Gereja HKBP Bolon Pematang Siantar. Terima kasih.